kubera guhura n'abantu b'imico itandukanye, guhura n'abantu bava mu bihugu bitandukanye, nibaza yuko bimwe na rimwe usanga abo mukorana bahindagurika bivanye n'iyo bava hatandukanye, usanga bakuzana ubundi bumenyi, ubwo bumenyi nawe ukabwakira, ushobora gusanga aricyo kintu mushobora nabo kuzohana, kuko nabo ndazi yuko ari ikintu bazoma uko bizogenda kose, ni uguhanahana. Mu majambo make umuntu atambutse ngaha kandi atwabutse DJ CHENTO ni umurundi wo kwitsitso, umurundi yavuye ngaha aja hanze mu bihugu kwiga, niko navuye hano, sinavuye ngaha kubera ubu DJ, navuye hano kubera kwiga. Hanyuma izina ryanje ry'ukuri ni Innocent Kumana. DJ CHENTO najya akaba ari izina ry'ubuhizi. Hanyuma nkuko nabivuze naheruka ngaha kera, umunezero ngafise sinzi ngo ndababwira. Mfise ibiteramo by'indwi zibiri, nico gihe nzomara muri iki gihugu. CHENTO maze imyaka itari mike ukari mu gisagara ca Bujumbura, ukishika mu gisagara ca Bujumbura nibiki wabonye pa rapport y'ibintu uraba ku mazi yose? Biragoye ntaco ndabona kuko niho ncinjira, biragoye sindinjira niho gishika. Ico mbona n'ukuri kw'Imana akantu kantangaje, nari maze iminsi numva ariko hari imvura nyinshi cyane, ariko hari akazuba kandi n'agakrimo mbona ari keza, akayaga karapepera neza, nico mbona kuri ubu. Hanyuma n'urukundo mbona ngaha kwa mwese, umunezero wose sinzi ngene wabwira, sinaniteze ibintu nk'ibi, biraryoshe cyane. DJ CHENTO avuza indirimbo z'abarundi urugero ngana gute yari hanze y'igihugu? Sinobabesha ngo ndazivuza ku rugero runini rurenze, ariko ndazivuza kuko burya abo mba ndiko ndavugiriza jewe ndi mu DJ kenshi na kenshi, uje kundaba uko mvuze no munsi, bivanye n'abantu baba bahari, ejo usanga ari ibindi bintu bitandukanye. Ndashaka kuvuga yuko rero mvugiriza baba bahari rero kenshi sindababeshe ngo n'abarundi, ariko hari ibiteramo by'abarundi bihora biba, ugasanga muri ico gihe n'ibice nka 90% urazivugije. Rero ico navuga muri rusangi, noshobora kuvuga yuko ndazivuza nk'incuro, novuga ko ari nk'ibice nka 30%. Ubona zakigwa gute? Nukuri kw'Imana sinzi ngene babwira indirimbo z'u Burundi ubunye en fait novuga yuko mu rurimi rw'ifaransa ico twita rêve, je nashitse kuri rêve kuko ibi nandi bigwaye. Hari umuntu yitwa Dayo ari ngaha, Yan Santana, twarakoranye ibintu by'ama interview nk'ibi, nibaze ko nabishigikiye ko ndavuga nti abaririmbyi b'u Burundi barakwiye guhindura gatoya, batworohereze natwe ba DJ turonke indirimbo dushaka kuvuza mu boîte. Ni vyiza kuririmba uturirimbo dushika abantu ku mutima, ariko uciye uvangana beat nziza, umudiho mwiza, uca usanga ibintu bimeze neza. Rero ubu unye ahantu bageze bateye ubwoba, je ndavye no kuri abaririmbyi basabye mu Burundi, bariko bagira ama beat ateye ubwoba muri boîte, ngira bashobora no kuvutanga urugaheza atane kintu bangatiranye. Hanyuma nashaka ndababwiye nti félicitations gose abaririmbyi b'u Burundi, ndabishimiye bivuye ku mutima, ndabashigikiye cyane, babandanye nkuko babikore nkuko nukuri. Abarundi bariko barabikunda gose, bariko barabona ibintu biko biraba, izi réseaux sociaux ko nababwiye biratuma abantu bamenya ibintu byinshi, umuziki urawuvuza bakumva bararyohewe cyane gose. Ego nabyo yavuye ngari akubwiriza he uyu wabwiza yitwa gute? Inde? Bambe CHENTO. Okay. Aho mvugiriza kuri iki gihe two turavugana, ubwa mbere bwo bumba mu Bwongereza, muri cyo gihugu cy'Ubwongereza, aho mvugiriza mvuza mu butambiro bubiri, kamwe kitwa Ben Brazil, akandi nako kitwa Root Night Club. Hanyuma izo boîte ko ari zibiri ziratandukanye. Iyo kwa gatanu mvuza ibintu bijanye cyane n'abazungu n'abalatino, hanyuma rero kwa gatandatu naho nkavuza byinshi by'abirabura, by'abajamaika, by'abaki byose kabivangatira. Yeah. Nkuko twabivuze, nkuko mwa mwarabyumvise kera, ndibaza ko narumvise ama interview ya Aimable Tayaya, duhure kuri uwo muziki, niho duhuriye ko
ariko umuziki watumye dushobora kubandanya ubucuti kurusha iyo muriko murategura ikintu n'umuntu kugira ngo gitegure neza mushaka akantu k'ubucuti ako kantu kukumvikana rero nuko byaciye biza biraduga bivuye ku ndirimbo ya mbere nakunze kurusha izindi zose yitwa Kidahaga yego ya Ikidima hari umugambi yuko duteza gukora indirimbo imbere ko nsubira inyuma ibyo naco bicuyiha uhoraho ariyo mana yego bidufashemo iyo ndirimbo tuzokorere ayo masanamu. Hariho abandi baririmbyi b'abarundi muzokorana muri kino gihe uzoburimo? Ku by'ukuri ntawe turabipanga n'umwe ariko mu Cyongereza bavuga ngo never know, urumva ntumenye ko ibintu bigendeje n'ibyo yejo uhoraho nawe bimenya ariko ku byo mpanga ubunye ntawe uhari ntawe turapanga ikintu kuno munsi ni mablo taraya keza guheza igikorwa cyane twumvikana. Burya warusanzwe kuririmba canke niyo ndirimbo yawe? Jewe kuririmba sinzi ko murabona kuntu aba DJ basigaye bakora muri kino gihe hanini ntabari kuririmba umuririmbyi abahari bikwiye akaba ari we mablo taraya nk'ijya ndirimbo akarorero ariko rero je nanje nkatanga ivyumviro ku bintu byerekeye ico twita beat ari cya kintu twita umudiho mu Kirundi ndibaza ico kintu rero niho ucukorera cyane ubu rero nk'abo bitwa ba David Guetta bitwa ba DJ Khalid bakora nk'uko rero uko niko nkora nanje ariko uwo tubitanguranye ku by'ukuri nujya musore yitwa Ujya mushinga ntayitwa Emabreta